Күнү көрөштөр бүт үтөкө хеден сака килбетигер автороны күн кехри болорун курдук олок үйгөр бири бүхэп бирге үлетин сагалаган эрэр бүгүн 5 сыйын 400 күнө 5 сыйгер биги бастыкы бүхэп бирге үлебит болор. Ото күнү көрөштөр бүт сарсын 5 сыйын 5 күнүгөр арасыйга колок оттон алды дуга тулалыр эгени харыстыр күн билетин яга. Өскөтүн Джон Сарге бегон ыха того махы оту алжата кылы көтөрү өлөрө кыдыя сылжар ууну салгын киртетер болмагына ар айылгабыт айгырыра олчолкай. Российская Федерация Бережденна салгын киртиите экологияға сулақ болырын бәлетен туран, онын сиеттерін Тухайбыт 12 националы проекторыттан бір сүрінлері экология болбытыдағыны әлбеғатер. Саха өрісілікетін Илдарханай Сей Николаев Дуғынағар Ананат анбастығынан тағарбыт яға Саха өрісілікетін экологическай үтеу тұруқтанетін туғынан дейін әті. Экологическай культура сүрін тосқолы Джон Сәрге әпетіне стәк болуыта айылғаға әрі енгер болбаққа бастатын туран бәйебетегер. Бұ беге иер убыт тыңар салгымыт ахыр таңнар сербит оппут. Ол иген толылыр әйгебетегер чоғыз жомбутын таптыр бұтын, харыстыр бұтын күрдік күхімнелақтық, үтіктабылақтық, сыхынныхтақпыт. Келер көлінелерге чөл айылғаны қалдырықтақпыт. Келер көлінеға чөл тұрпта қайылғаны қалдырық тенетеге бүйінге беребетін бейік күнді көрерштер бет тұхая бұт. Бұхап елгілер ебет, елден 2-9 тағыз сәтті, ағыз 9-14, 2-7-19, сөлбек кел 12 ден нөмерге. Бүйінгі темеға тұхаян, әтейлергетін, аналаргетін, оналаргетін, сұрғынан сұрыян, әбетер студияға рейін кәлінгет берекетін сөп. Ол құрды бүйінгі теме бітегер бігеге қалан ұта қотыл ұстарға тейбеті білілер, бұл тұғынан білсек біт, ана бірге бүгім айғы бүйінгі тұрғынан қайдағы, оны тәңі авиациянан кәтен көліге ұғытым ұруруға, жону онына тұттар малы тердеге түхі салғын ағыла тұғаналылары. Бұл онтында атын ұйтыларға бүгінгі ұлжеттар бігеге қорид доқтара. Әтәңге болуыны өте кейхені бағаран тұран беребетін сағылай біт. Күнді көрерштебе санаты бұд, келер көлінеға чөл тұруқтақ айылғаны қалдырық тен бүйін бейтеме бітін аттаты бұд, онына білден тұрар бұ асын арсияға эколог күні білетінер, онын сеттерін бұ идаға үлілі қамны сылдар беге үйалдеттер бұдын үңірді бұд, кенлері ат-аттан күнергеріне білендері бін көңілілен. Николай Васильевич Никитин, саха өрістіркетін экология, айылғаны туғаны, онына ойыр қағайстыватын министерстебетін, ойыр қарыстабылын, онына чөлігір түйірі департаментін салаятчыда. Үдеген. Сөп, онына бұ министерстебе, ойыры кәтір отделін салаятчыда Роман Васильевич Мухин. Бұралырын. Сөп, онына бұ министерстебе ұ қағайстыватын, онына қалан ұтын содулын туаратарға тәрер үлінігітар дирекцетін директора Николай Анатольевич Соловьев. Үдеген. Сөп, онына бұл министерстве толырыр дирекция техническа делын салай атчыта Евгений Михайлович Макаров өлдеттір. Деген. Де. Білден тұрартын бұл күнді бейгі өлдеттір бұд. Білден тұрар бұл эколог күнін көзсі. Әхекіні студия бұтырғыран кәпсетінің ғытар үйті үйгас күрдік. Онан бұл әме бұл үңгіран мұд, ұйтылды бұл түлі, ұйтылдықта ғылы тұғынан әхекіні кепсет иген рабыт онуттун астын билетин эле коло күнүнөн агарды дейбит. Көп, күнді күрәшілер біт, әтігі бағаралар, сақы әрігер бағартың құтталақ болу сезона білген белілерілен тұрар, оның тұйығы ұйырғы ғалжайшылары отта сәріқтәк болу барабылыларын білген тұрату тұғырғы түгарың арабыд, бігі кәпсетей бітін қалан ұтыттан әмсіғалі әбіт ұлыстар ғыдалар үлеттен сағылығы, Ханикан Толыш бағалысыда. Қот ұлыстар ғыдалдерін бар әді, ана бірге Түркияның күнді көрәшілер, бастан тұран әттәребіп болаққа әлөйіне әбес бүгін ұттан мұраға дейін түсті. Оның ұттан бүгін әлөйіне дебе әтенге ұстатар дейін білетек қанады. Ол құрдық бұл күндерге анабырлы ұғығар сасқылаққа ұтағыма үдді үрітті. Оның ұттан бұл бәғағанғы түмігінен ұттан құтталақ Уға бар бұд желер, солылар, істер барта басқаланынлар, күн бүгінгі күнгеттен қорымнына аға жылар. Бұлғыт қолыр үлені әтір болақа, теористерге қарғыттан сәрінің мұғар бейір атын дөлелері қолыбыра ғырдыттар болақа? Тұн, әтіне әтірі болақа, бұл әліне әбәға онына қалымы әбәға бейеқа Ленске басейіновай бұдыны управлениен федеральны тәрілті жарықтынар, әне мұғы кеберетіге, онтын бейеге дирекция өтегінен үлі төт сүрін өрістерге барар, ол құдық алдан, амма тәне онына кем нүйе өрістерге барар. Әті 9 ұлғы қабар, әті өріс 4 ұлғы өріс. Ол чәрчетінен бұйылғы ғылға бейеқа 33 участакқа қарарды үлесе барды жақынады.
мустургун кебрети, ол курдук 15 миллион сумалах үле бардыген бахары ханада. Бу үлеттен бәтін түгін көджүштеген көддерін турар, уже қағызды хылын ғызылдар рукаттан. Оно таханан тон бу рус тургун тох кебретиттен таханан рус сүннүн тупсарыйден бар ол дириңин дириңети онна именно каракай рустерге рус сүннүнө кеттиен бу завалдары растаган билдере барлар. Ол курдук бастан турган тияканада бу рус тоо карары эбитир булака кини дириңге чачаагыр ол тургар күнч чахан баран бу мус туран кыен угутолу баке кыен барбат. Ол түгөр эметтен үлөлөр ме баралар демери деп. Дириң этибле тигерди. Дириң этибле тигер. Осы бу халан утуттан барат төгөн эленлек пун эмсагалаты унна корбунуну билден туруттан ага жылдар болобут. Чопчу билбете болу. Атын бүгүн не тереби боллака сүрбе хетте нелинилек пун бүгүн токтан улур. Корбунулан улур деканада. Ол төрт улустарга, ол курдук бастан туран өлөхме, ол кантен нюрба, нам улуга, онна бу анабыр улуга кийдилер. Оннотон сүннен теребип булакатын быйыл оперативный агынан 2 миллиард 700 миллионга такканлары бут бүгүнкү турукка. Онтон уопсай агы бүгүн оттон бара турар дияканада кыл сөйдөк же уот ону көтөрө сүйүү сылгы эмиэти курумдулары баарлар иштебака дияканада оннотон билгин билдерин туран биги илдер хамбыт ыяанан туран республикага чрезвычайная ситуация режимы билдирилген турар. Оннотон бүгүн ити курумдунун бары аган соттан олороллор дияканада онна тен бу барбыт улустарга нелектерге тох бүгүнгү обычный локкат кирилерге үлө баратын үлө хамнас бара турар. Сөйлөгөр түйөри түстөр мерелер эмесе тигер тил туралар ди. Да. Сөп Николай Турович нетен жок бит халану тугар. Николай Сергеевич аяха кирияка билден туруттан бу кыокок тенен мит билген эти оюр баарыттан характер болуу сезонны билдирилген турар бат. Я хотел умыйн алтыс күнтен пожаропасный сезон бут арылуута хагаригер постановлением правительства ол хагалатын кытта тергилдиттен амалуттан умайн хагалап бут жон херага хух билдуктан тутута ватнан тутута унаттан биле өттөн тенигин астыга бардар амалуугар таксы буттар абиз бар унаттан хата оперативный реагирование разумуларлы утра. Билген осая 71 гектар 71 оюр бахара таксыбыта белетенер 39600 гектар кереге енне ахирге билген 16 бахарын умулдар ажабыт. Ол бура 71-тен уже умулдар дакпы деген деп. Аны ол умулдар бөттенті билген тоқ болды қалды. Қолы бұра аңырдас бәғі тоғы ғымылдары бұд. 15 аңа бағары онында білі қолы бұр тақсы бұды білетін әрбейе қаны. Білген тұн үксін құрғана қатындарыдан қолы бұра тақсар. Көрегі күтігіттен қалламыд бейіне білген тұғылақ, ұстақ, негінен қарады ғат тақыстары бәттүргенек көйден тақсар, оны ені ұлатын тақсар. Тұн бейіға опсая білген бахар умулдары тигар бухолу бара билет ухпатынан спортный план тушения республики ден бар. Онан төт деген чаттан тақса кереген кей бар. Аңырдас лесопожарный формированиялы бұд деген чек күйіз кей лақ бит. Онына 309 тан тақса единица техника бар. Оларын бейіға білеген өттін. Хамы тоқ проблемны хеддер бит өлекме. Онына томпон ройынары болалар. Бейіға ұлдағына онына тоо проблемный иде. Течите онна булдагана билет окка кылы бара өлөкмө улуугар биле кайла хирге такар. Техника кайын тибет, ута хух, аны биле асире барты билет ок булла. Тастар. Он кылы бара таха биле хире каргы кайырга ме эредде кагыс. Аны растительне биле кедровый слайник деген булгандар биле бара тур булдага ди. Ата. Анан усту кагыстар. Ата тон осенен бияка бу центральный онна бирүү биле кулустардан эбак бардар. Тағыстылар, олар өттен көк барына тергерліға оперативный реагируйдамыд разумыларын ебет.
Анантон билигин бияха он бирулуска опыр билдирилен турар особый противопожарный режим лёхме улугар режим чрезвычайной ситуации ввиду лесных пожаров билдирилен турар анантон билигин целях наращивания сил и средств билигин хулубары бигете федеральной авиалес охрана күчтерин пагайригар ыңырарга билгенер бит уже оно тогда там были тухтар, ханна колобра были кушт и он Джон Тибет и дарином были ген колобра местное население мне были в рамках плана тушения лесничеств тухна вот. Эти опыр дитинде, эти режимы колобра когда тух было хта нехилени дорогая колобра. Нехилени колобра то оно были тухтах было. Айлга такара кулембет. Колобра оно запретом на запрет на выезд лесные насаждения была на холубра, это были лесные участки была на, то есть джоннор уже тыгата калара бабулах булар. Хорохорой энергия была на таксиках, но без разжигания костров и так далее дем было. Вот только а тен были был рим бу без инсталлен так, мы им бить уйти, не акорда холубра, а уйр бахарда хайдай. Был рингага. Ага, холубра. Пухтем бардите. Аналогичный период прошлого года дем. Ола, ну холубра, ты не акорда Блин, мачалка бахар был сух. Был дьявол с бахар. Оно были тух. Ол бьеха тугой тери. Ол бьеха был на том были прогноз погоды на предстоящий год бьеха вели тух. Был на сын федеральное бюджетное учреждение авиалес охраны бирер. Оно было на кине эддетен хавагалавута. Бахаин бьеха Куран. Куран был один. Аллах он на куяс был один. Ол прогноз оттон. Это гадло туланерер. Оно были только так нельзя. Бары были другие, куда хубевир лака, хубевир лака мне оно где-то где. Коранах, были только глаз, он от лака устах по это где. Олгу где так нельзя. Но тон хрити улет не детен, это мы тут были ген пока тут так вот. Биллион тура это бу мы такой юрш бахар дергар, белым не улет это эрдета агнар. Эрдета. Сул бители детен бил уже это где-то ноябрь декабрь там уже улелем бороут. Блин, когда кураж тебе хиги, то кто говорит пыт, то кто кабите хиги, бюнгал же трапы на теме, хиги капсти хпыт, он бирга волун дебит, эти дорогие на наларгатын, эриенкеле, неветер сурьенгит, перехотен септюр, да никто так что он сетте, вот сапут не бера, экранга, уилдан трош. Күнді күрәшілер біт, бұхапир күлеуетін салғы ұйыта біт, теме біт бігені кәлер көліңаға чөл тұрқта қайылғаны қалырық тен. Бүгін бігі ребетін тұхая біт, асынар сияғай қола, контонанды ұйдуға тұлалы рейген қарыстыр күн. Бес сен бігіз күнігір білетін еға. Оның сеттірін бүгін бігіға бұл айылғаны қарыстырға, бо ойур ти бахардарин тухнан Николай Васильевич, он тенге халан у тугар Николай Анатольевич хорюдатлар, салги Николай Васильевич, инга тека встиха, эти хотолус как салабу хема гибидлерин не дери видите, улюх мега дери. Улюх мега. Ага. Все. Блин, холо брати, хону он ойур бахардар ден. Ага. Арар нет, они бахаста хердатен кепсер. Холо бра, были тух полагаю, хеп, не по полномочиям берлюют туда. Бегина улагана министерства берлюют на лесной фонд. Лесной фонд хлубра были тох пула. Российская Федерация гина улла. Оно были тохте земли сельхозназначения, обороны и так далее. Идентикен лесной фонд кильбе. Хлубра бегите хону бахаргар были тахсан эти тёхнеген или яхтера делают тади силы средства и именно эти уюр бахарну молдырых тах донор хэп. Олар булагана хлубра камнастараген Барта были тох пула. Федеральный, он именно уюр бахарну молдыр гаденкинлерге берелине гаде. Он беги эти хону бахаргар тахсан улле тахпитне гине тахпитне за счет субъекта тахсах тахпут. Не хлубра за счет федеральных средств тахпут на нецелевое использование волар. Он был на идти, ехали были министерство гражданской обороны не барбеха. О кинлер тухтара же говорите полномочия лара. Он у барну мулара гана кинлер были улусае
Эмиехл Сузбала Дахтар, Государственная противоположная служба Ген. Иллер Тахсанар Муллерлер, Осайби, Еха, Сюббехет, Тен Тахсабахар, Булгар Тахону Бахардара. Он тон был эпидемикурдук Аммалухугар. Были туагате. Рюсингур Тахсабуттера, Ебахардар. Ол Тахсабуттегар, тон Хадет Якахаби. Оперативный Кен, Регури Давака, Ебахардары Кемигер. Кону бахар эрдаган умулдар баккалар, он тогда идёт ойурка тахсар. Ойурка тахсар. Ага. Ойурка тахсар, он тон уже холоротен бигу тох ман тах была бахар бут. Ага. Бигу кроя чё кати хадиллер, кини стерс туя тахаре бут. Алло. Алло, нурабалар. Нураба. Ну сатан тюсин тан апнасия бигори горе бичериеве. Сэп из тебе чего чуешь? Я, мантия была, бу ахай тахатун вот куран туранера, бу сэп. Тоже тахана был серьезно, были тетем бисунна хаман на Куран был пути. Бутон салаха на барда была. Тоже тахана чулога не только пахара лаборатура мы спите утра. Он на волана ситайту Алла Буруана на Алла Камилля Абдаги. Билигам была не анна катияре тура. Тоже им была бедер киттен эти гандировщик самолетарын. Хасова хочет яхтарен надо, он на мандакене то хочет яхтартало нести, а каула хата хнер уго по потреби то хупурья би, кюльпе брата уалан сирпе хайта хатан белегитен уже опыт маспут Аллах уме куркуран нам трават, он на мандакене хити того хасова на детем биха. Кеме оңыру құтын нады, аттур бұты бар, масты бұты бар, кеме қатшы көрі құтын нады. Бұл беге кейін, бұл дүпсіндер әңгіндер Аллах ұғыта ұғақ сүйген олар бұл беге. Ол қата сирандын аға абағалар бұл оларынан авраннан олар бұл. Сирандын абағалар олар олар жилдер болар әті. Білген ол ұртан скважнадан, ұртан ұратан ұлан бұл олар бұл. Сәбі хеттімет? Ұбыт соқ, онан чекітатын, абран бұл. Джигур-джигур, без бихамель джирин, когда шерелла курочит, она тут листер хорит духайнер. Джигур, и ты не хин махтал, тон мана двух тех пандихеп, бихака хахахиригер билигин, и кибор ты лидер, эти искусственные. Занджировщик. Занджировщик, это искусственное вызывание осадка в тенхеп. Кинер была на билигин, бирет тон мимбилебине, лёх магавар. Эй, только мирнеге, мазиру все генхеп. Оно было на эти Эзергетлы были тух бубатах. Ага скаллана таксан италатнера. Ардах чупит на бара бубатах. Не, по заказу гудук. Хому я гин онну бубатах. Были тух тем. Были так. Ресурсные облака один тух пара тирим бара. Ол онну была полу бетер были определенный температурный режим нах. Он были манек плотность и так далее были влажные они бартнаган туроннор. Ол онну кинилер были таканнор пиропатроннор тилдар. Были тухтери реагендер он ткедера Были эргидлы олбылыттары койынларан, хайынларан ардақ түйелергіна айықтақтыр. Онтоти эргидлы союз сағаны ме этнек тоқтырлелер ұтылалары бейді ақтақы. Онда неге ме искусына вызывания садқы. Онна эти сир Курана денгі болдағына білі тоқтыр. Бұл бейі қаға ергер лилер зандировщиктар бұл білі тұғынан хайыллар. По снижению класса природной пожарной опасности, он на улице для билетов, мисельхоз, заявку на имя были холобраку, куранги, дерга, утохи, дерга, милилилер. Но, соответственно, не гуляли баратураллар. Заявка лар, министерство лартан, бараллар. Он оттон, дерга, ресурсные облака вар была на и тюля бегатон холлар денте. Он нуга. Бияха курочут пар ден, коллеги, ремедельлер, истиган, алло. Алло. Алло, здравствуйте. Где был? Мне надо просто я на Сергея Сергеевича. Бо это не то, сакахиригар баболдар. Сакахира условия того, ну туга климата лагатын. Иднига нанда это не бабандар бо сирдойде битинитальянна. Ана бизинче борак баламна кета. Оно ойур бахара, ипе кону бахара гиде, тоға тұхына арара, тоқ түрлі, семенна. Мон бәді қалан өтірі не тұхына тоқта, ете өрті әні сақа әйі ұлық тоқ тұққанады, тоңында тұққанады. Сәбі өтті бет? Тоңында пәт тоқта бап олақтанан, экологиялар бахарын ептәрменнер, үмке өстәмелі өмке балады, оларта қанды өрті өтінер бәлі, керәлі патымна. Бұл ас бүтін үйден тұтылып тақ. Бұл сүйе бүтін үйден.
Министерство сельского хозяйства идет тугар юэхэ турурсун надо было бихнаутер. Антон эти олох итлывать тему бадах биеге госзадание нам было она биеге улетер бит гау якутлис ресурс улетер профилактические выжигания для оролдер. Лесной фонд да. Бу сельхоз хитги был бадах лесной фонд да. Ты биеге бит тохтор был ади. Сид битигер. Олонук Үлелер бараллар, күйін айы бараллар берілі біт туғы. Берілі біт туғы кем болырым бе. Хорудақтарынан болды. Берілі біт жүрс хорудақтарынан. Батчаны оттықтақыт тен, оның жүр үлені үйтауыт бе. Ол лесной фонды кені. Ол лесной фонды кені. Отық олы бұрайты, жон әрге білден тұрар. Еңік тұрғашсара темейді әп тен жон әрәтелдер дейді. Олы бұра күлгіз үлге мие. Вот эти, а. Когда был дом холора, ордук хайр чайр. Мужчина это не уретен крюк надо было я раз когда институт тарин, когда аннар идет тюр, трос доктор надо было. Вот эти мим бидем она. Вот эти это ведь я мало холора, это я хентен день были тетин, не вот то. Это не меди хитар было холора. Вот эти хитар у нас там холора бьеха бу, битун Россия лакрдо кахеб холора блин эти обяпа бурятия эти забайкалин энергия бюлек пьетом идете. Я бар тут тюрьмы тен хваланер. Я холубра Россия была на иня тен мин бибем ханам ден холубра кине региональный субминистр кербет. Холубра бу субия команды кебит бу манна манна кебит. Я холубра иня Россия га офсе ланг курер. Он нохол касемет субия кенди кем сагале хам баб буллара бидне Россия га тун бир тугла михер буллади. Холубра биру рага холубра бияка нагарче булисной Өттігер біле нормативтар бұд, даже біле қолуырманның қаратық вроде бұл субъектовай тоқтыр ағар құддық, но в основном бір ұлған Россия направленінде болады ақсыр. Вот өте қолуыр, бұл бұрауылар кейін қайылдар де, ары әхер кейінгет маңдық тен. Оның қайылдар өте. Бұрауылар де бұдды. Бұлық тағыңы, бұл тағыңы мен ектір бағаларын Оригинальные, особенно сидендер отдельно, научные лидеры ыданнар, айлыр болар. Дагастан, Мактиле. Хөп, бігі көрөөтші бүкітті ғар, тоқтолғы барығы негерістен. Кәбі хияғын? Алло! Алло! Үйте болу. Бұл мен ауыстыма гимнастия. Мен правительство кеферіне тұғасын көрбітімдерей. Вакцин таким на хабда был тут что-то, кроме того, что кремлёвцы профилактические планы, бары кушают эти карты, они ездят в федеральные службы где-то. И на то просто не ездят, если кто-то там достаточно кремлёвцы хабду есть, где жить не делим на токи или экранами тогда какие-то бюджетные мастерные профилактические вот я пытаюсь это вот, и вот эти бары ходят тут что-то, марта плот марта. Бухар, тюрем, учет там, это только что надо. Они плохо не переверяют. Это они службы, мы правительские планы нам не верим надо. Мехал, старый артлер. Себя с видео хотели тарахать, кухня тюр, это они где-то было. Профилактическое выжигание на день. Бенера там, гаулер, бутин, оролер, демин, маны, пидем. Кухин. Харт, кухин, не, не. Это были вид анал. Диалларнан оралар бұл.
Эти вопросы лобра хакайре турошва тем был батах. Не холнахсын мембилер бина холнахсын турошу барар. Оларен лобра тон этергедл хити хито лаж. А так эти вопросы депутаттар буди диан турошаллар тухтарин. На эти федеральный штаб тургегин эти вопросы бегает. Күйчен тахсаллар хакайрегер то кумулемети диндер. Сөп, күнді көрдашыларбіз білген салғы бейгі тоқтолғы бар еқпіт. Бейгіні күтті бейгі болуң, салғы дағына бейгі бұ қалаңы, оны тәңе тұйыға, елғаға үйгіхі кәпсіте еқпіт, ана тасты еқпіт. Онан сөйтімен, әрі әрін, бейгіні күтті бейгі болуң. Күнді көрәшілер біт, бүйінге бірі біті үстеме әріктәнне біт, бүйінгі тіпелгі бұл олар күдір еқа мақтана бұд, ұнаттан бұл күрдік тәтемін әқті көхіне болаңғыд, бірі бітігер күттіңілер күдігер. Салғы бігі Евгений Михайлович Макарова күтті көпсет еққа, Евгений Михайлович толырор дирекция техническа дилан салай атчыта, бағалысты дирекцияға түретін туғынан білгендерен болары. Вечерин улевиттен тох болар. Ханга тутулары табут, ухайствадан аттитер. Эти эдде руководителем эпиден курдук. Дирингети лете барар, берегу укрепления лете барар. Уну килдери, уну чухери. То эти тохтар муниципалдар заявкаларынан. Онна экшен тоха кейрат ыйджуд, билин федеральный программаларга, үпкатчы бехаттен курулдарын курдук. Окудук холобор, например, билин тугу килдерен эребит, бир объек бутын үйәһә билүү биреген бөргөти. Бугыл бүтүн нәрөй үлә килдерех тәхпит, финишне прямой. Бәйтен суммата миллиард кудук болды. Тоғыш үштен тақы миллион. Үш жыл ұстады тұтты бұтты, онны сетегелі әқті бүтірен әрі бүтті қағып. Оннастан үші үкі ұлықаны правлені өттуғы экология әттігер. Тупсарит тоді хаб, захоронення, вони консервація. Дінне волане, бігі ікі того королору. Білігін урод улевітін халик бутер. Үш об'єктан хала апот. Іді көміш уячілар тухтар болар, об'єктар болар. Көміш тұрын хуян баран, кеме білді векка баран халалар. Ол тімігар бігі ликвидація марут. Дөбі, онна кортуд, тяжелый металы. Өлбәқ кемекат бар болар, кейіға, әлқа, жайды көға. Ол оны консервациялы бұд, бетер ликвидациялы тұқтақ бұд. Оны құды бұларын көйін түгі етер біппет, Куларска жив. Оны білеген на подходе ликвидация Лебединская золото извлекательной фабрике. Оны депутатского горно-вегетительного комбината. Қолдастыға тұқынны. Өте берек бе орғы дүйді дейтінде. Өйәбілін білетәтін, Әмегөр өттің құлғыр әтір бұлдақ әне қайдай, тұғыл өтілдір? Тоқтаға атын үрттіг, бейені үшчек, күрі үшчекі болар. Лұқын тоқтаға генлерін те, әдді-әдді пұпы күддік, Үлінске басейні өтіні управлиния жағар. Жағықтан әрде. Жағықтан әлдір. Бұл ғаттын қылын айығы табыт, түйекіл үп қайдақ көрілді өтінен, бәуік әқтіп түйек ерінен ебік әлді. Бұл ұттан ол туы қаяты өт, негер өріске бүйірге түйлетін өтті өт, әте әмекан полис қолы да олар. Осы ұғына 600 бейінтен дақа метр ұғына, түйінші 3 бейін көп тағынан тұқ негеліне пұн күдігден бұғыргетті өтті қа. Үлені шөлдігі өтті өт, мен төлі өрбе тұра қаған тұра. Гидротехнологическа тұтуларден балды? Эти гидротехнические сооружения. Туга рахановас терминология товарта тохтяха. То хахалы туга тугутул два тяха. Уштуктя. Да. Где тугой? То эти не бухтар букирельдер, унагалар, ахардар сооружениялар, шлюз регулятордар, водовыпустар, автоводосбростар, гэстер кирельдер. Бұлы тоқтар. Тұ көріңі жүдді қылбіқ. Осынның үш көріңі рақсар. Мұшқой, үріш, онына тоқ кені. Оны қағаны ден. Тұ оны қағаны ден бейқәте. Үш көстуіне көлің ұрғыта, бұды қарен еліше.
Алло. Жукова Аксинья Игоревна. Ага, все, утё болдун. Ага, алло, дорога болорум. Ага, бу мен өттөндүн анекетин барыбына буйду уттум. Жукова саарабын. Өттөндүн аны билин кермеси жет. Жашыракта кем билемен чилдири өттүлкө. Онон бузданы мен экине кеттим барыбын. Кеткенне де чилдири. Билин кемнике үйөтү бер күгүн. Техниканнан оштарам баган. Кебихем баран, сирака хух бостун кенне, тумри бутун кенне, сарды түш бутун кенне, уоттан кебихе кызык болдага ге, омнук кызы чет ген этебин, этеппен барадам. Эне тюрки саныгы кеген, махтал. Сөп, абыйтан рихартылар, рахиртан, махтал болун, эрген тиен кербикер, тиген бербикер. Нема курдык атты, дете? Халубара, арай. Алан көрдөкка хептек нима көрдөк бутта дихе. Олар колор этиннеттен этиемете. Колобора кудухалак жон эддеттен кудухаларын отун кылнаксын бейлере огустаран отторун кебиген тухага тахарын этерге ила атылан дүшүйлерге сиетен до кайдакту жаналары боллар. Эник дигер эник куттал үйөскү хога да болду ага. Онотон колобора хароктар этелдер биле огустараган онтон көйүри биле кенчерилен баран эмне хетенек болор гиниден. Олорун колобороту мен билети көрөр менен жон жахмат билген уже. Кодуаларын онотон осынан кайда кара сүйүлөрүн деримлерге да гана ачатан эрер. Сүйүгөрөтчү хук болан эрер. Аягыр сиринник кааларыттын Әлбәнер. Бу сәрәрген оттулар бу, рахтыр уже оттават. Аңарда сүртөгөнүн бартлан баһарын бихи гадин этереме. Эмне дисе ягылдык дия тагатты. Сөп, бихи көрөчү бүкөт дия расти кайын. Алло. Үгө кехадан. О, дура бу. Антрам таям. Аналар буне тимире. Истебет. Мовка этеринен бу аяканы күйөя энген. Мөхкөкө турда билеген, билеги билеген ага. Эте аттахадар Атасада шымдетті кетерім ел, ұлған өмек көт тұрар. Әтті өмеде ұлған өмек көт тұрар. Оны білігін білемеға, мен әқпінан келтейді бұрыстой кейіға бол баққа. Бұрыстой кейі дөрт пейінгет, бағары үпі кейіға, ұстырақы тоқты мұхана әттәкті. Оны мен әқпінан чудомниктерге ұлған болған түні ұрақына дәттік. Бұл өмірі пейкедардарға кімді алық түрі сағалба дәттеді тұғынан. Тоғдедегі қалан ұта Бұлды, бұл чиновниктерден да аста дейді қыны өркен ектері білей қатты. Бұл тоғын ерегет, жемсіне рәкінен бұлыр төрт үзі қалан ұтын нелене ұханы үтін ол бақты әкетті. Бұл үлгі жылға бұл қымтыны чиновникі ұлағына әкетті. Үкенен, мен сана әкпінің масыва информацияғы бұл бір екіне тақсан кепсен олыра дияры бұл әрен кәрін тоқтатуақына Бидэ чиновниге пестэ хулет. Ху, она яна лагахатарай. Сэп, якускаттан буйбан туран тай. Ике ана түлле, нене хулду кайнгар. Тон чиновниктери пекетардар гадинаттан хулубара, хаз бидди гетин бейтин үлетин химбир туар эпетин стяк Көрер бінен чиновниктері ме тардылалар епетінеске. Қолы бұра, әте, административны бұл баққара қолы бұны кеме.
Адлалар, он антон атак, штраф тут антон мам зилич. А это где у Юрбахарн тарит дядя? Мне тогда было как-то и кипятность была дядя, административная пятность тем бар, уголовная пятность тем. Ол была она обсене хоромнютан тут лук так халобра. Вон ты генчалы хоромнюн, он то хоромнюн ден умайбит махан. Вон ты генчал тебя была она, эн административная пятность катарда. Ол была она август тут и киден куап статья товар. Онна чаны кияка алын кеме бүйон тынчаттан алындар. Бүйон тынчаттан алтту аңылы. Хоуыра тірлікті бұрыддақ болан. Ча хоуыраға бияка ләпейін бұстан екусенер бүйенче бұрыддақ болатча. Юридиске хайды. Бісті бұл бұдақ. Ол оларға 1 миллионтен 2 миллионнен тие штрафтан алын болады. Онтан қорымны 10 тынчаттан әлбір түгенігер. Ән жүй ұғылымнай петнес кәтады. Ол оны уже тоқтар сутқа уже бағарлы бұланды, прокуратура үлілігер, сұттыр үлілігер. Еді барыта бір болып бұла. Оны тағынан ән ол тоқтен бар. Расход натушене әлісінің пажаровтен бар. Ән бұр үйдақ болдың ара, ол оны тәлігін. Ән ол техник үлілігі бітен, қазғысығым үлбіттерін. Қазғы үлілігі бітен. Ол оны барта ойнаған де. Ойнаған. Ол барта туғынан келен тұрып. Туғынан келен тұр. Отты ойыр бағар тұрдағына хотыр-хотыру жомбұр үйттен ден сұрылдар. Деті түхер оның ағы. Еті әмеді Құраны қатыңтен ден. Қолыбыра, қолыбыра, еті Николай Васильевич әпедеде, әтті 11 ойыр бағара бар ден де. Бұйыл. Бұйыл. Бұйыл Әбетер бұл жон жалағай бұхырдыптан қандырыр. Ұлақынан ғары? Ұлақынан ғары. Бұл мантан бұлға тоғыз кейі, тоғыз бұрыддақ білілден тұрыр. Құлыра аммаға бар, мәң қаңыласқа, бүлі, әй бүлі, жоққұскайға бар, намыңа бағалар, еті ұлыстарға, еккілі, бейді кейі. Түн әптіақ, бұрыддан ұнатты әптіақ мерата. Он не имеет эти такие не убудеттан име бахарлар была вот да. Не было на хоромнюн, эвиллер, он на расходы не виллен берер. Хоромнюн так раз было на, а не среди наш трав полар, он было на то уголовный был ретиеб. А на эти хлопура этинг ду кихи тугутан таковы тен кихи хлопура и та на хайдах. Это не было на анал анал телетвар. Бахарлар ди. Слах бухем айгу МЧСТР, где? Холористер отдел надзорной деятельности и профилактических работ, где на отдел бар. Кинлер или хеттер, которые улучшают алды. Салды, тохту бугенте. Хорит дохпут, бенек тевге олу. Күнді көрәшілер біт, түмік түрті хімек пәтігер үктенді біт. Ола бітер, бігі сүрбі 6 минуте тоқты болу қоқылыр ұқпыт. Бұ түмек қағығы сұрғыны біт ғейтілер көтігер. Оны тәңгі студияға ренкәлілі қатеме бігін өлжеттер бітігер тұғаймыд бер еқпіт. Тоқтылғы бары қанегер, Роман Васильевич қиеті бербедім. Бұ ойыр бағар тұр Бұрыдағы болалар иде. Нені үші бәдік бұғара олар бұтын, Роман Сеш, бағасты? Әті де пенім көрдік отдел надзорной деятельности и профилактической работтен МЧС егінен бар. Кенелер бұлан әтек олар әтеген әк өттөйін өтті. Өттөйін бұрыдағықтарын кенелер әпетінес қатардалар. Кенелерге бұлан административный әпетінесен болар. 20.4-ден бәлірі статиялақтар. Қолыры бұйыл ұлан көріп болаққа. Хүлбет өт бұлан шағатына бағарттан 12 бұрыда ұлылыр. Тебе қаянскай, өймекен, амма, мен қаңылас еті ұлыстырғы бағылар. Етілерге тұрмет ұспа бәлірі мерілі ақтар. Административный мері бар. Түксе административнері болан. Оғылымдай әпетіне сікінерге қоқпыла тоқта қорымдай тақы бар. Тоқтен бар, Николай Сергеевич. Кәтен көрі авиацияннан бұтты. Еті білген үлі тақайда бұғылақтық барары қаған сағаланына қастығы көрілдірі. Бұғақтан қолыбара қастан еманан болар. Алы бетір бастан тұрын біле қолыбара спутниковай наблюдене болар. Қолыбара анықтен бар. Хақа әрі бұғ гектар лесной фонды болды. Ол оны болдығына барытын
көтөн керер кен табыллы бат олыгын ахарнаймы зона дем бар. Ол ахарнаймы зону бигене быйыл 1 миллион гектар. Ол бетер харасына риддер. Ол бетер булганда олонну биле 1 миллион гектар егер маршруты патрулирования гололар. Авиационного, наземного патрулирования. Онна бүтүн хагаерин ол 204 миллион гектар бүтүн спутник нөмө. Ол билеттерге дил резюме онлайн. Үйетті. Өрелер ұғыт бейі қаригенальный диспетчерскі служба ұғыт, онына құрылы сүткілелер, апрель 15-тен ғылынақсын, жа режимдері олар ер, онына құрылы сүткілелер режиме кәден көрілдер. Бұйыл бейі қа, оны тағының қолы бұра, ал көтер алынан бүйін бір көтер алғы бейі қа контракт өресті бет, ол білет оқпыт. Ол көтер алынан бүтін үйбебес лесничті бар бұя қағып, бұға әйреген бұрдың бүрінлер олдар, ол үйбебес лесничті олымны по маршрутам патрулирование кенелер көтелдер. Күнен ақсын атқыласы природна пожарна пастасы, оқылы бұра самолет күнге бейдері көттеден болбат, атқыласы природна пожарна пастасы, оқылы бұра айыз көяс онына Құран күнлерге күнге қастадық көтелдер. Оны тағынан бейеқа білет оқ бар. Наземны патрулированиеден бар. Оны көйді бұл білет оқ бөхелектер, нәхелектер тастарғы болалар. Олы бетер қолы бұры наземны зон ответственностіден біле бейе тәрелте біт. Гау екөтілесі ресурс үш часы егер айынан тиер. Хедегер олы наземны зон аден атырар. Ол оны бұлығаны біле, кенелер бұлығаны зон ответственности кенелер-кенелер. Оны кенелер патрулилер болалар, бағары оны болар. Оны тағының бейіғе камеры видеонаблюдениеден 19 жылдан туғана бұд. Осай бұйыл 32 камералақ бұд. Олар бұлыған аттың біле тоқтарға тұралар. Интернет вышкаларға өте осыл боларға тұралар. Көрер радиустар аттың үлді ашуғай. Хүлбетші километр күддігі. Кәтәм көрі бейті оны аттың. Дым точка тағыстар аразы по координатам болан. По зоне ответственности. А вели сохрана, ведь аргау якутлесе ресурс тақсанлар. Хочет ол херинен, қалланынан, хүрбет өтчас ұстата. Неделі ағатты күн бардың көрі. Барады. Илі істі олырға болды. Барады. Жәбет. Түліппен бар, дилер істеғын, алу. Алу. Үйті өте. Дұрабы, дұрабы істі бет. Мен жегеткен бұқындар Николайдың сүйттелерінен мен бұл мәкәкі әбет біріші рәтелімен, әңгер бағылынан, сатпас қорқуымдан бір үлгілі әлігін, онында мен бұл әтсәрін бұқында бар екенім. Бізі сәйдетке бұрасы ғады, хаппасы бағылыға қанына, сағыз бұл құлықтары, құлықтары, оны ақынды жөндіңіз, сағарамын, Жанлар таққанның үшінде әті, ол кәмге тұт кәтай көрелдің, бір даны ойыр бұған таптығар әті. Ары шеддер бәрі әнес түрендер әті. Білген бұл оны бұлса, бұғатын қандың ады дұл, сәйір бұтыр қазды оны, ол оқтырын бұғына құрдың. Әнігінен білген бұл ұтықтығыңы ұрқаттыр ескәтілер, Вот оттуны от үскіндіктен бейрі істетенек болға. Онына бұл білген әрешердерді тұға өттің үлінмәсі. Әрешерге өттің бейрді оны ұлған тұқты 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 қапты үйірге. Білеге жіне предыдущество көтілер әрбақты тұқты оның федеріне соқын бұғысын істері. Осының білеге үйіртінің депутаттыры депутаттыры. Оның қолғымын депутаттыры бұл тұғаннақ бұл құрастың мен бәңіна бар бұл федеріне суыз болыр сөтті бұл федеріне мұнға құрсты қолғымын сөтті үлінәспеттер дегенде. Просты сүйгілмектер бұрып бұл федеріне қолғымын бұрын ұбырауылар. Тұғаманның кеш. Анеккіз бұқ Урод, улкалийка браха не купит. Бенеген улкалийка хайда да диктимиля керспудзит одно. Урод, дейна сүннен тэннерилга улик дегатилга земельройны барзала улидилген. Сайны бұха тәптіры тады хэлдэнді бригатандар
Водопропускная способность реки Дембар. Ол тахама кычан калан бухан даганы карбадах карбадах тему ул бадах сидергер ту калан утабуллахаде. Ол курдук оттон быйыл юде нехелеге амсагалабата. Эти ханада эти даханан партизан нехелеген таханан эти арыларга харадыулилере респловкулилере барандар эти көжүйүн көддүрөн быйыл юде нехелеге барбата эти ханада.
алдан өрүскө эти арбын нехилегер эметтен карардыйлар барадылар. Ол көжүйгө көддөрөн эме бүгүн утахама төхөдө кырып болбут нин бир килемче хатар мусок болан эмети этенге барды жаханада. Ондон аллара эметне бүтүм курдук хүрдө албак 33 жастыкка бар эти бәйлерин токторун көжүштөрүн көддөрөн алдылар. Ондон эти этен хар бүтүм курдук арылар кыбылдыларга он эти земснаряд үлөтүн итегас болот. Бу учта харар сиддергер водопропускной способность чан халан эти тон туктаты яханада. Уда хама рескөдән таласта яханада. Оннотон тоннотон багар иди келега бу того инке эстерилле патриге интере полакатын итеме хүдә харахта. Кебелән келбит мусу дүр эстерер жоннор кен чүрә хаҗбаттар. Инне жон эмсагалаһан эн таксынчы. Олеген туран инне тон утун тахамын кетен көрөн кайдак барарын бартын аналистан турандар бу биге тух олого жагы көмүскүр министерство ут үлөхеттере служба спасения үлөхеттере көрөндөр бәйлер аналистандар соттан тахарандар тон эти уну кемигер ытыла деген беле жаханада. Мунун тон механа бар сөптө акуле барар ол гынан барат эти земснаряд үлөтө итегаатын бары белети бит онотон бихере бул бакка сайынга да түтүгөр ленске барахвосту даны белетире булу онна көңөттүөр эти утахама түйүгөр ме кара үлүштөргө эмети билдер булукта. Онтон бүгүн северный завоху качыяганга самый сүнүлакдар үлүштөр битгер бүгүн биха земснарядтар билги жылдар. Онтон бу индикетин федеральный тук тахамтан даганы үбүлөхөн эби көрүлөрө бите болдор бихи эти үлөнө кеңешине сайындырак бойдо. Сөп онут кенетеди арыбага өз кайты денетеди үлүшкө. Ити кумахарылар эдер. Кини кумахарылар эдер. Тогой этерген өрүс сүнүңлары пусиргер бир өттен тахама бу кумага мүннен бихен үддүк тахамгар элбэх кумага мүннер. Он тогой эти кумахарылар тахаллар. Онтто инди эдет элебидин курдук зем снаряд үшүдүк үлдері болар. Эти арыларга инди бұғы мүйгі дақы оғата болар. Көлі ачы бүкіт тәрділер істеғын. Алло. Алло. Үте болды. Я, дұра болырын. Бұрыскетер мұлаш кәйбін. Алтыға сәтті Аллахы ұлған қары бұл бұл табанна. Өнеріш бұл орты хүйлі бәр. Оны шетағаттан кәленнер 2-3 күн бомбала бұттыра. Ұлған, оны ұлған бұл табанна. Отын, оны практиканың тоғы, тоған мақыры жен қашты Аллахы тұйып бұтым. Оны бұллар, оны бомбардировк шықтыр бұқта, шетағаны бөп бүттіре дейілдер. Оны кірі бомбандан тағы тошишіне бұзақы дұңа ұлылы ұлттуады кірі ебіттірі. Оны тұрын әлбекені, әлбекені бұл ұлттары бұл бұл тұқы әпіліме. Қалланы қардағаштарымың кейеден ұлы үйі әлбәмен ұлы үшкі құмағы құтыман, ұлы үшкі күлі құтыман, ұлы үшкі ташқауы құтыман ең әпіліме. Ұлттығы тұғаладың еге. Тогу, отом, учора я тажену, кыны бы туну ложены. Он улатон, улок, балты намази курдук, кепшан тахар алла. Сөп, Ирмаз Кирабинете, үйдерде. Тонте Ирмаз Кирабин тон бәйтін ханатын әтті бұқылақ. Он талтуан әтті қылаққа қомыңы қиын хоқ әтім дейкі. Гынан баран, тон бұл мен тұқылы. Тоғын ағыс қылаққа бұл бұл практикені кепшерейі болаққа Улухан қалан ұты бұл бұтығар, 2-ші бес қылаққа дағанды да. Министерство обороны Улухан самолеттері кәлендері әстері әді бұттыра. Ол бәйтін эффективдіңін кәнесіне бастан тұрын көддер бәдіқтірі. Тоғы жерген кендер тұбы сәрі қон ұтыр көрдік үйәтті әстер бітірі. Взрывной валына үйәе баран мұғы көйін көтік бөт. Так были питарданы бирок покуду гестер. Вот да. Ага, түшпү серигер. А так тыгы уга, тыгы дуга айныры дуга хүддө улухан эте буллайды. Онтон билигин бу имине эстериге деңге жоннор бир келимсе бу сүддө сүйрө жаннар кимере үйттен 2 метр деңгээге килерендер бу гранатаны бу бомбаны мандык токурду искек курдук ланнар уганнар. Оны барытын бәтін бәтер баян барандар бүтілетіне кәлін түйен бұран барандар көтен таққан баран Ирақ расстайыны, безапасын расстайынтын әстерелер. Ол бұл мұғы түгеғіттен әстерін тағары. Оны ұруқтақ дейін. Мен бар, бұл бүгін тұқ опыттақсы жөнер әстерлерінен бұл бүгін самай эффективный метод. Әстериге.
Алло. Если вы хотите, чтобы министерство это бирже побукут, и никто не федерал, так что побукут, никто не хочет, чтобы это министерство это. Он в перспективе, если никто федерал, так что было на это. Угу. И ты, если бы ты хотел, и не ты, или бы ты был, а тебе это? Федеральное агентство лесного хозяйства и ламбара раза. Тух термоточка та, ханны хиддерге на какой площади? Анрата и там дальше. Анрата, как и кельнеры мете улан бир тух пар. И сидем русисхоз тен спецтеме программа вар. Кельнеры ме курел роллар. Он соответственно билет огород земли иных категорий ден. Он на улан билет тух тивит. Острова девит, окружено водой, угрозы населенным пунктом не нет отчету вот. Соответственно, благодаря кинлер разы МЧС горелдер, это будет ухта горелдер, эти министерство по гражданской безопасности Валади. Кто был? Уже. Он, но благодаря той ерген кинлер эти уже видени кинлер кинлеры были, кинлеры дыре. Он, соответственно, кинлеры так слаб, бегитен отчет пора. Он тон благодаря были обсто индикаторы тюля лягату, он, например, кого-то тебе был тогда, беги эти люди, куда были тухка лесной фондага провожгание работы, хаб, он был тогда, обехет холубра лесной фонд был тогда барато юрдем был тогда, эти холубра отрехтер баллар де, эти был тогда лесной фонд был тогда, ми хаб, только не покрытый лесом дем был тогда, он был тогда отрехтер, он был ими жаннор оттуллар, сюжем чирегнирим был тогда, он был тогда, например, кого-то Былырын ме мұнақты жүппіт, кенлер ме бейе қазай апқа түйірелдер, бача-бача қатшыға маманды күлдігі қаян берін дендер, отан берін дендер. Оны тағынан бейе кете әтелебеден күлдігі ме, рамка ғозадания ме мата бұд, телесной фондаға. Депутаттырғы түйлелі хейді бұл ақыттан, әнік бұпростар ме тұрғыралар, қолы бұра жонлар әте үлтіменлерге сұриялар. Олонтон булганыттан биһиги чере сиген эти мисылхос нөңөйген хим бир ахыр була жоруктарынди. Муну биһеттен нормативтер хурит план беребит. Муну муну темир онна ми на федеральном уровне рассмотрениялар болалар. Ну тон пока эпидем кудук сидиде хок. Хөп, эти хасын бес ин бес күнүгөр эколог күнү деди битти. Бүгүн голтатын тугунан онна экологиясы на холбур халандарга өссө тухкан күндөр баалдар. Тугатен белетен хеби. Бүгүн дүнрате. Хасын белетен ди. Хасын денек ол. Хасын тон тон бүтүн анды дуга кан күндөр бигиди. Айылган карстаганда. Толдыр кени карстыр. Толдыр кени карстаган тон тон багана мен деминде. Ото осыны бүгүн суултата, бүгүн осынан эхе катуз бегатер болдум бу. Идеал. Бу идеал чоң өттүн беге суултата дүп болду билден турган. Онуттан бастан турган механик бар бу жонорго аналлах. Бу манны курдук идеал жонор баалдар ден. Бу манны курдук иде бар ден. Онуттан жонго осан айылга сыгыны олардар курдук гына карыстыр гына ден болду. Вот. Олбара айылга карыста булын күне дем болдуга дейт. Болгом турар күнде. Болгом турар. Хөй провасы бишеттен уатта сырақта болуга билен турар үйгүсүлә ыталдары болбот, эне хеленеде уттугар, эне кардыкар датар болдакыны.
Вот усынан ғыл хағыланын аттан сәретті өйдеті үйлетін әхлене абарар. Қолыра бейгері министерсі бол бадақ, үмтестер, үмбыдылар, бір опсай план графиктен олыста бұд. Ол чертетінден қолыра бұ мұсыстар бүдеуіттен хағылан патрулінай рейдовай мероприятиялар хағылы бұд. Жан хэндинар хэрігер, әлбәқи мұстар хэрігер, қолыра таққан тыйға, ойырға таққан хэндинар хэрігер. Олыннатын негелінені күтті көпсетен, памет көберен, кенері күтті көпсетен, өйдеті үйлеті бара бұл әлі. Оны тағанан қолыра мұсыстар, құлын тұтарға, әвітар ол өнігі етейдеттен ұлыстар бұт, десіністі олар бұт күскеме лексия ағалар, тәрлік-тәрлікге да ағалар, ұсқылы да олар ұғар, тұғаннан ағалар. Бұл осынан ойыр бағарыттан әріқтәғ болу, өттігер, экология өттігер, осынан айылқабыдан қарыстағын өттігер үлелер баралар. Сохранение уникальных водных объектов кен бар екпарды? Еті тұғынан бағасты қарды Капсиан Николаевич? Тон, ти не тухну дереве полаха, тон, конечно, бегиха, ти вле баратура реме, федеральный там го тон, ёнлер тух проект полар, но тон, бастан тон барит дёх тяхпит, у олох тодде, ол чертит на тон беге, у раз болох таган, экологически караста болла болох таган, тула тон юлене хам нахин бири тяхпит тиханы бун, вон тон, бу этер гудук, ол именно юрштергере бол бака, юлерге тух хабардгар сыхынах теханада. Олі хентран тұн бұ Бігегі республика бұтта хамғар емей тұн итюлелер күскеме барадылар бұла. Сөйіп, оны растыр станциялар әтеме көтіште ақтық бар отырады бұтта? Кәлін қолуыра тұқты тегілер бағалары? Үйті тұғына тәрі бұлаға бұл әйіл дұ. Бұл жүк ұсай қоракатты мен өте чесной тұқтар, тұтылуқты ақтар. Бары білер бұл күді жүк ұсай қоракат тұлады әйет күдігітігар еметтен гидротехнический сауружене бар. Ол еметтен именно ұтын ұддар, ұтар, ұтын растыр станциятын емет тұлуқтақ. Оның құтырыттан бұл ер әрі ұден бұл баққа әрі бұл құлған фекаліні ұт оғыларын, кеддәк ұт оғыларын емей бігі өріске ұрастамыз түйеректі. Ол чертетінден, конечно, бұл бігі республикатығар проекттер балылар. Олар түмен істегілі ақты үлі тұрадылар. Оны түйін некеді бұланғы меетлер балылар білеге қынада. Тогда мы тогда водоканал телетета ужин директор нет, а что мы станчая на кинелер по линии ЖКХ коммунальных хозяйств это ухтароваллар, егер министерство это не егер кирелдер, мин тем бем туж бем билер бенен вехаблига кирбита, а что мы станчая люхмяту тула тура болох тах, а что мы бу дюкускага он хаскета он алтад, он аскуду кирбита вхалаш, да полиция, а что мы то на эти тухтен Халая чем я понял, когда оборотный он имеет тут договор не хватит надо, а там тоже дойдут ларгу когда, тоже дойдут га оборотный будем бар, а то тут тут угон тагар барах по камере, и кистан тут туга я технически уга, то унар там свой ярхайт гна, я хай по камеру хай дитя тухош, мельтухош, то на тух тех понял, то когда не хер брать не гна, на делефон марован, когда я галабу мараларен, бу тух ухайсту это Тыхайсту ата, оно нере би пепит, шудахкен тулдир гиатер бардгар сөйен нах бутик хайп, то онна мин туз бэм иду бэр экология күне, экология күлэхэтін күне иен олуғу халқырга, инеги көліна олуғу нухатарга, бэу тулуғ бутон хатарга иен, салла хорқта ачуен иду бэн. Андука. Уғу рады харыста булақ болар гутте, ме тустағу лилар италар булуқта ақтар бұтта? Андука. Ол түнін қарады кірдетір бұллаққа? Өттін ұрата қарасты бұллақ сығынларден түн бары біле бүттін экология ден ұпсайын ұлған тұқ бұл айылға барды керер. Ол күнінен түн маңын әппеке күрдік бойылға сығынақ тұқ күндер балыры дедіқі қаландарға түхүдді әлбақ. Ол күрдік әме ұны қарастаған күне әме ұ күне ден әме барын білеғ Оны кеттіппәт бұхығы майғыға дегенге да үлелер баралары жонғы профилактически үле барар бұла бастан тұран. Ол күрдік мәйіне тұн бәу ағы бір ақпат дентін ағыланды. Оны күтары тұран бұны қайдақ бігеге әргетәмет бұ әтіні харбытын күрдік бәйіға өптіқтік тұханар бұт тұғынан бар. Ол күрдік ұттан... Оны татын дейік.
он на то на раз не молод имел бахтер день были где Канада. Все, махтал, видим, когда нет, это лорд, это как себе кетигар, он на то бу кюхуптена мед были ген олус куяск натуралдар, он барате тенге болдун, бахар, а то агаях болдун, сухта болдун ден, багарабут. Күнді күн аршылар бері беребетін сәрген көбі көрі мақтал, жақытшы да тулылы реке қарыста болақтық сыйғынның ұяғың, дейін әйгіне үңірабыт әтінге болуң, көрсі жоққа дейді.